lo que hice hoy. Estamos aquí en un nuevo vlog y vamos a ver qué probamos hoy. Quedan estas de M&M's que les voy a coger y esto de Twinks. Vamos a empezar a probar. Me quedan dos cositas nomás. La Fanta, como un regaliz. Bueno. Vale. Los pelos, tío. Voy a empezar con las cookies. Lucky. Please, crumble cookie. Crumble cookie. Scramble cookies. Probar las crumble cookies. Todavía no llego a los M&M. Esta galleta normal. Voy a probar esto. Que es lo importante. Qué largo se me ha hecho el vídeo. Partidas, no mentira. Hostia puta. Perdón. Mirar. Tiene una pintaza, hermano. Qué pintaza, hermano. Música. Bueno, pues no. Ponerlo así. ¿Por qué? Porque si no, no vamos a poder comer. Es un poquito brutal. Solo quiero abrir una parte. Entonces, estoy intentando abrir esto. Voy a tener... No. Lo corté. No le cojo el sabor. Parece una galleta sin hacer. Estaría bueno fresquito. Muy fresquito. Están las dos cosas. Yo diría que son las dos cosas que más me han gustado. Sobre todo esto.
Eso lo voy a tener que guardar en el mini. Bueno, estas dos cosas son las más buenas. Sí, son las más buenas. Impresionante. Bueno, suscribiros, darle like, darle a la campanita. No es cierto, suscribiros a la cuenta de